Minhé, mi vo káàbọ̀ do Odjrè ogbesusu gege huénu. To kan heji, mi non tindo droje gbonjo mi on Kristi Jesu tondali, nando non la wendagbe, podo nando ma homenjrado ho. Mi non sono ma nu pikplon bon, ohwé dali, kele Didé asisa ogbesusu gege Kristi ton drodo. Bon, chomion éton lo polo kede dali, mina so no tindo Odjrè, Didé Gbigbọ éton na gokona mi bon, nando hode na mado ganon le, aufie salon le, Minhé nukundo biale, asupwa sipo le, wendo etindo tukla le, podo akota le. Nvemi, na mini tunto mi ton ayi, nando do mi mando ogbesusu gege lome, podo nando moi to go flame pata. Whenuena Gigo Jiwheyewhe, Alléluia, Hosanna na baba to chiaga to Jesus sin comme ohwé me hoto mi ton pikpe to ali ho mi ton le pupa pataji he so na mi chomi wo mi so amo asembe ton fodo chichopo na do singando vo akobe he mi ma mi ton do ogbe susu gwe fo me vo ho gbe ton lo dali bon ti ndo ro mi ma do ha witen we kana so wa ma so se gbe ton de nkaso di no mi ma so do mo o ngba se tonu pere mi ma gan se tonu go ho aho mo gan na be go ho kuno ton dali ogbewe bo me de pepe no si ho lo mo so no zin moenji ogbe ko fla pe singa ime mo koton mo egbe ayaji je che go o me chi hun nítorí ọmọ Gbigbọ kuno ton so kokona mi bio o Odjrè mi ton pikpe le me bo nye ton kere na o tempon na do singa do zra o he yo todo me to pikpe chele pon na do kan mi do ohwé te ka so dro mi bi no mlo mini bio me to wewe lo me bo den ka do mo le ngan se to Gbigbọ chi me no yo le we iro we abi yen we iro we bo den do se mo no da do lo baba dado ai hache no chen gole ko ohwé teji we mi no je ye iro mi na zon to nugbo ye ndo na kan mi ro ohwé te e kan to din bi nítorí ni fifin na mi no ro pe te geri lo de mi to fifon to do na mi lo mayo ohwé deji mi na bele son Ṣigba bo chomi ton dali efin ko lododo ai hache mi do to che me no Ezekieli sin weji we mi do na je ite to we mi na je Ezekieli sin weji mi o to nkan yi ina ye mi o de ka so hia ohwé ta ni kun mi na mo nkun je me do yan nwe zombo Jiwheyewhe do ohwé ta ni lo jiwe mi na lileje bo ma do ho supo ga mi na je hihiaji hiado le Ezekieli uta tintan divie e so wajo to ohwé ogbanto me to osun eneto me to azan atonto osun loton me le nyetin to memeglo shenshen to oto kebali tali we ye olon le nyen so mo nu mimo Jiwheyewhe ton le to azan atonto osun loton me he ni ohwé atonto memeglo aholu jeoakini tonton ho okluno ton bon titengbe wa je Ezekieli Yèwégan lo de Ovisunnu Buzi ton to ayigba kaldeanu ton to ayigba kaldeanu le ton me to kebali dali poro alo okluno ton so tin fine to eji poro nyen pon bo dayego oyu je hon de son aga wajiwa asroda hode po mion he huhu bila he bila
de kpo sise de kpo ledo ekpe kporo son oblabla etonmendi ambeli nando de kokpon son oblabla mion lotome kporo son oblabla etonmewe akpajle ndida gbete ene ton sonwa ehe sowe awusokia yeton yetindo akpajle gbeto deton kporo ome dokpo tindo nukume ene ome dokpo yeton sotindo awa ene afọ yeton le soyi afọ he dro kwete le afọkpa home afọ eton le ton ti afọ eton le ton taidi afọkpa home afọ onyivu deton yesoto sisegba taidi huégan oganve ye ren seton yesotindo alogbeto de ton le to awa yeton le glo ota awa yeton le glo to ada yeton ene lego ye ome ene le sotindo nukume yeton le kpo awa yeton le kpo dole ye pe awa yeton le dokpo odo do odego ye ma le whenuena ye to Ṣigba ye to yiro ome dokpo to titengbe na akpajre nukume yeton leton yetindo nukume gbeto tonde kporo ye ome enele tindo nukume kini de ton to ada adusi ji kporo ye eme nele sotindo nukume oyin de ton to ada amion ji yo me enele sotindo nukume akun de tonga kporo lewe nukume yeton lete awa yeton le ni kinklan to aga ye pe awe ome dokpo ton odego kporo awa shion agbasa yeton le ye soto yi ome dokpo to titengbege fie dali Gbigbolo tin nando yi we ye yi fie Gbigbolo tin nando yi we ye yi ye ma le whenuena ye to Ṣigba oro na akpajle dida gbeto le loton awusohia yeton tindi akan jiji mionton le taidi awusohia ozohan leton eto aga po odo poyi to ndi da pete enele shenshen kporo mion lo soyi sise kporo mion lo me we abi
dzegbonu yison. Podo nudida gbete le loto wezundo bosoto lilego di awusohia dide abi tonde. Tinvie le nyeto nudida gbete lolekpon da yego kekefo podo kekefo dokpo to ayigba ji to ndida gbete lole tali na dokpo nkume ene éton le ton. Awusohia kekefo le lo ton po azon ye ton po tin jijle do ohwé kan belili de tongo. Podo ye ome ene le tindo akpajre dokpo. Podo awusohia ye ton po azon ye ton po tin di eyin kekefo de to blabla kekefo de tonme. Whenuena ye to to ada ye ton ene leji ye man lo ye man lo whenue ye to yigba na okokle ye ton le ton ye tin yibo dobu podo ye ome enele tindo okokle ye ton le go na nukun le dokpe. Whenuena nudida gbete le lo to yi kekefo le so to yi to ada ye ton me. Podo whenuena nudida gbete le lo yin size daga son ayigba kekefo le lo so yin size daga. Fide pepe dali Gbigbolo tin nando yi yeno yi. Fine dali we Gbigbolo tin nando yi. Podo kekefo le lo so no yin size daga to ye ji na Gbigbọ ogbe ndida gbete lo ton tin to kekefo le lo me. Whenuena enele yi ehele yi podo whenuena enele shite ehele site. Podo whenuena yeze enele daga son ayigba kekefo le yin size daga to yeji na Gbigbọ ogbe ndida gbete lo ton tin to kekefo le lo me. Na Gbigbọ ogbe ndida gbete lo ton tin to kekefo le lo me. Podo to ota ndida gbete lo ton we akpajle to vlome de ton te taidi ohwé kan si ago he tobu ton he dlen dzegbonu to ota ye ton le to aga. Podo to vlo lo me lo glo we awa ye ton le tite gbe de hlan ode dali ome dokpo tindo awe he shion ada he ji. Podo ome dokpo sotindo awa he enyon ada neji agbasa ye ton le. Podo whenuena ye to yi nye so se
gbe awa yeton leton taidi gbe osin daho leton taidi ogbe kan hu nugbo ton gble zingidi ton de taidi gbe ahwan pa de ton whenuena ye shite ye jo awa ye ton le do odo ogbe de sortin to development loji aga to he tin ota ye ton le whenuena ye shite ye jo awa ye ton le do odo oro to develop lo to aga retin to ota ye ton le we apajle òfin de ton te di awusohia ozanu safile de ton puro to apajle òfin lotonji we apajle de ti di awusohia beto de ton to ejiaga nyimbo mo di ohwé kan ambeliton di awusohia mion ton to home le do pe son awusohia a daja éton ton me poro hlengan hlaga hlananga poro son awusohia adaja éton ton me poro hlando ye mo di eyin awusohia mionton osise sortin fine ledo ekpe di awusohia aido hwedo ton hetin to asro me to azan ojikun ton me mowe awusohia o sise loton te ledo pe ehewe awusohia apajle son Gigo opluno ton lo ton me poro whenuena nyemwe nyenjai ton kome sieji poro nye so se ogbe omede ton he to hodo hallelujah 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 we mi wa tinto ehin weta de me he gona hia supo hia ma esupo pe me hia gigo ton mi singa irodo bo ko chomi na do lileje ehin oweta titan energy mina no ton gban kleungbo ni yo cheju aton abi ahode lugbon mehe menu e ka yin Ezekieli Odjrè ten komewe nodo jote ete do zombo o eti rotinto memeglo sin chenchen bo Ezekieli Oyin ton ni na tumo na baido Jiwheyewhe hihlon she bo baba eton sin yino buzi lo sin tade na bai depo bo ni mi pon yin ko eton me han bo pon baba eton sin yin ko mi na mo ro o Jiwheyewhe eto ho na mena baba eton ro to depo to chenchen nyina hihlon to bo hihlon chero ena so hia to fitu me bo Ezekieli ohin oto memeglo ton me ye plen so idonpo aho zingidikpo to hwenuedo hwe konukun aton bo hwenue ero ato Gigo Jiwheyewhe tomo ebai hwe atongodo to ehin aigba memeglo etonton lole tentin etewe kazumbo Jiwheyewhe do de ni mi pon mi na mo ro baba eton ko yin Yèwégan bo ngwero ohwé ogbande to dido ene ni ena yin nde yiwara iwe ena yiwa na ro fon taidi o ehin Yèwégan ga Ṣigba tito Jiwheyewhe ton tin ne gbonvona lile gbetole ton ati tito agunle ton bo to pople pome mi wa moro nwene etin bodo jo to mi milando to jre me mi te din kaka do he jere me wo so nwene ojo kọjá ìrànrọ
ohwé fordé tonu ahwé élan maintenant de nayo 600 ans gondo kungweme et ben 2600 ans, il y a plus de 2600 ans ouais nous mon koko jo bon whenuena do jo était ka hen était hen bio quand ils m'ont béni tout li vivait Israël vivait ton bon ni mina combo chanto oui mais a zon vovoene ouais o chiwiyewe na teme babiloni si o mele Nebuchadnezzar ati Assyria nle ye doit be Israël vivait soyi memeglo quand ils m'ont béni somo de ma ijo pipe chiwiyewe ton chiwiyewe no na teme nwenele na ros kan don plon yo togun eton na ros kan don togun eton nyewe chiwiyewe to mi jibo dro yen ton na yin biwa e ma ijo mi wule ton boni mi pon weta lo me so bibe kakawa ififonu so de mi mo fogbon Gbigbọ kuno to da mi kokan na mo ko dru mo me zrak mo me ro de nkan bassi lo bo mo lo di to hiaro mo ohwé ta Ezekieli toto wegbo lo me patapata Gigo Jiwheyewhe ton uwe tinto nukon boni mina do horo Gigo Jiwheyewhe ton jito egbedin mile na lekmanta Gbigbọ wiwe Kristi ton to mime manti Gbigbọ kuno ton to mime mima inde pepe Gbigbọ eton lo ezo bo Gigo eton so ahia to gbezan mi ton ji bo ni dom lo mimo do Ezekieli e taidi Yèwégan ereyin Odjrè ohwé ganzon Jiwheyewhe ton do ni dido dali gbon Gigo lo me dali to hiarom lo e ma wason de hungan ason ohwé ganton jenukon na Kristi e na yemi wende mi na to nukon yi mi na do ha Kristi ko ma ka wa ton to fleni ni na tumo na mi di ni mi na de ohwé gbo yin Ezekieli ton lo patapata mi na me do apa vovo atonji apa tintan e do horo yin wedida blebu ati wedida aho irando blebu Jiwheyewhe ton do Jerusalem ji ati do yin yowe juule to Israel sin ayi baji bon ina bele son yin o tatitan kaka so yo ta konkwene bo apa weto so adohodo yin wedida Jiwheyewhe ton do han otogun akota himan juule bo ina bele son yin o ta konukwon kaka so do yi ogbanto ahwé bo apa tonton wa yin dido hiarogbon Gigo Jiwheyewhe ton ati lileko na wa aholu eton na Israël vile ati na kotale lo mo bo ene lo bele son o ta eton ogban atonto kaka sodo yi o kande nkun aton elan aton ji ebayi fifonu o weta Ezekieli ton lo bo etewe mi ngande son flen etewe o weta ene edo pipon mi ule to Odjrè me edo pipon mi lo so de mi yise no bo agun akotale Pelekpo papata ti do a check pa Jiwheyewhe ton glo agun Kristi ton ya ayiron ya pelekpo ti do a check pa Jiwheyewhe ton glo bo mi we yin yise no le mi wule we do yin behona akota mi ton le to oko mi ton le to mento oto mi ton le mento mo na fona hun dagbe oko mi ton le mento ohwento mi ton le mento fi eji mi so eji ngbeto Adam mi ton no hecho mi do mo hulengan bo when mi na to ene yin bayi when de Jiwheyewhe na ja fon to ho megle ton me na gbe mo ason wa to eton pipe no lede bo when de na mo gbeto mo kole na fa ho megle ton ma so yin awuso hiaba ouais ni mi na do alile bleunje yin o tatintan ohwé Ezekieli ton loji mina me do wo suji do apa vovo atonji apa titan mina do hodo yin Odjrè lo do hia yin nudida ene Gigo ton lo le dali bo ite mi gan ponto nudida Gigo ene ton le dali mina mo so de yedo apa ton le vovo to edeji ton apare yin o kini ton apare yin o niveau ton apare yin gbeto ton apare yin akun ton so de do ten o aho Gigo vovo nele do ye tin to po
ye timbo to zoni zindo po awa to awame alo to alome awa wechon ekenyi o apasago éton. Bo eto to hiaro ni no mlo yo lewe no chenu kona Jiwheyewhe bo Jiwheyewhe do adra gbeto pon we ne japo ahwan pa éton lepo mi u de yan ahwan pa Jiwheyewhe ton to ayigbaji si na we na nyo so whenuena na yin lopo na we ena nyo so whenuena ze ehin nuyi o Gigo mi to teme le rovu bona yin lopo kan chan ayigba blebu na mo holegan do ahovi ma so mo teme ba mi mo de mi yi se no so bo yankun teme ni mi ze do fo we yi mi roro yo vo gbe roro doctrine o si ankun ton de wa lo wa bo mi na no tero kesi si wenda gbe men gbo bo ya so ni wa ayigba blebu na mo holen gan bo nuene lo ma yi ba yi we zombo mi do tinto nue me mi to pin we hele nko dokpon do coronavirus do yin wiwa emanze o irresponsabilité mi oui c'est non let on est bo fi était belle son ouais akume we belle son ouais mais ele ndida enele mi do le npon do eyin o so de ye tindo Gigo éton le vo pa teme ye tinto ropo ye to lile kabo lile lo enu alezu aho oron dao redobu to Gigo Jiwheyewhe éton mo mi ule lo su mina imbu do tona zin vrudone mo mi ule lo su mina imbu do tona ehin o ason yira kan wa le to ason yira kan wa tole kaka bo ina jo ye to le podo ai bona wa yise nwene lo wa jijo to wene apostoli John le apostoli Kristi ton le ye yi teme wene Kristi Jiwheyewhe igbo bo fili pepe de je Gigo Jiwheyewhe éton no so ahia bo mi ndu na mo Gigo Jiwheyewhe éton nugbo to mi de chinchi to agume to Odjrè me mi te mi gbo mi ni lopo yin mi to lo mi ni bele son mi ule lo su titi dali dohlan Jiwheyewhe asu dohlan asi mejito dohlan ovile dohlan mejito le yewe no le dohlan akunvi éton akunvi sun le bo mi na mo no ni tukla ni juai karama ya bata Gigo Jiwheyewhe éton na so ya jan we to ayigbaji ne man kan grand leona bodi mi so apa ire mi na leja apa tin awe toji eyin olohun pogi to ya Gigo Jiwheyewhe éton po ngbedo yo hun lo chenu kan bo ijehun loyin bo ndida enele wa bo ehin mi mo do gbon Gigo Jiwheyewhe éton wa yin awuso ya bo wenu mi mo Gigo Jiwheyewhe éton lo etewe mi mi do pon ko do lo to clean do ko ni mi lo po bo yin wona mi de bo mi no te do wan na ji atodoji Gigo Jiwheyewhe éton ma no ma so ahia ma no ma so ahia bo ye matena mo de po di po to me de po ego bo ma imero poge wena Gigo na moto make po wena Gigo lo moto Didé Israeli vile wenu ye tinto o so ekon Jiwheyewhe ni ape hemite ye me po ni la wo bo nya fo éton le bo we na me ni ma sepo so lo ye to mo Gigo lo le we ne mi na we awo na ndo po comme un seul homme to peuple de mi yin lo le me to nation de mi yin lo le me to Kristi me po na mo Gigo Jiwheyewhe éton Ṣigba ni ma ba imo me de tinto de kumele me de ma hia dogo to kun do mele abi to akumele me ne lewe Jiwheyewhe na wa yizan we yin apajle Ezekieli ton hemi do hia to fie bon khode romulo Gbigbọ fun tite Kristi ton ni localiser ay halekpo ni localiser linelekpo ni localiser agungan agunvi ni localiser otole fi Kristi si agun ko tinte gba igba loji pete surtout gun si acheme na mini fontite taidi gbeto lo po na no skando ilo po to Kristi me to nugbo me bo Gigo Jiwheyewhe éton no so ahia to me popata si nkume bo ni mina lileje apa tontoji mina mono ogbe Jiwheyewhe éton eji to bue podo huéhu pome so de ye si ogbe ehin o ndida enele ton ati ndida de vole roro serafu tinto aga de tinto aga
bo wecho iru amo Gigo Jiwheyewhe ton ye me po ye tin awa eton le wa do holodo awa eton le e wa do awa eton le chon yi bo ogbe Jiwheyewhe ton adi when ogbe Jiwheyewhe ton di lo etewe Ezekieli bai iro ehewe so ahia akpajre son Gigo okluno ton lo tome boro whenuenu nye nye jai to nkume sheji boro nye so si ogbe ome deton he to horo wenu mo Gigo ene elitai to nkunton elitai Gigo lo he elitai wende Gigo Jiwheyewhe ton ena tinye tinto agunme nugbo eyo Yèwégan de ma sienta do pan ta agunvi de ma talan sien do pan ta Yèwégan ni Gigo Jiwheyewhe ton tinto tenti me nugbo mina no litai na midele mende ma zede do nukon mi monde sode ntida enele ye Gigo no sera fulole de to aga yo le ro sudo Gigo eton ye do kinklen eton ye ma zede le do nukon na Ezekieli ye na teme Jiwheyewhe bo Jiwheyewhe si be didi to bwe podo hiwe atitalia yi memesun Ezekiel tome nko de romlo tito ene lo ni bi agunlebe na ma agungan o nyewe o alagba nyewe nde mende melepo ni jo nwe Gigo melo popo to rovo na ma mepo minize nkumi to ro kan Gigo no na Gigo no ni Gigo eton na wenenu minilitai na ogbe ton ni singan di to nugbo me ntori mi ogbe ton di to nugbo me to mi tenti wene mi na o to nukon yi to erin o ta awe to tenti mi na do se de lole yi do we plepo me ni mi na wo hwe si na to kle me mi do horo ehin o wema blebu o Ezekieli ton lo dali bodoro e ma do apa vovo atonji bode mi aze o ehin o ta tintan lo mi so mero apa vovo atonji bo apa tintan mi do hia ehin o ju jehon ejenu kan ehin o ndida enele wecho bo Gigo Jiwheyewhe ton wan awuso hia so de Gigo Jiwheyewhe ton yin awuso hia bo ehin o abarole ye do le to e de tenti ye na teme awuso hia Jiwheyewhe ton na ogbe ton lodi bo mi do plon lo so de Gigo mi ton le enayin teme so mina do ola teme so bo amede ma so do so mo nuenele maduna zombo mi ena mo fo Gbigbọ to mi tenti Jiwheyewhe si Gigo edron ya awuso hia ogbe ton edron si se to mi tenti ma so yi no kon hun kan mo enu tefi mi hode baba to Jesu sin mi come mi lo do na jo mi o he mi mo yi to egbe to horo gbe ton lo me bo mi do very o to baba yi to Jesu sin come mi biowe na anina huénu ai ha mi ton le me hoho yo povu agungan agunvi alagba chakoni yon me de pepe to agun lo me na mi sigando indo po to adodo me mo Gigo to nkan so hia to tenti mi ton baba jale kwa lo na kuntwe so de mi bele to wema Ezekieli to me bo mi do hia ro ni ino mo me de singanti bona no te to nukuntwe an yi menezan na do sigando hunle beto supoglan an yi menezan na do sigando do oho agba ogbe lele nushi wale bo mele na do mo fo dio ina do dio bo ma do yivasu do baba nhode do Odjrè me mi tite do ani dimo Ezekieli to Odjrè go do ton eleme to Jesu sin come na ye kogona na ye hihlon na ya kunpipon makajero Ezekieli lo poge Odjrè ele ton ya ni tidone ne amo Ezekieli susule lo bo amo akun blebu taidi Ezekieli lo akunde pole ma omo ekeyin Gigo ene ma omo hia monko ma omo drakmu monko le ye na lile pantawe yo sondo mi lo su juro mi ton baba mo envewe do ani se
fontite ogbeto éton do agunvisun me agunvinyon me do agungan me Yèwégan me ima ya kwe we mi nyagbe éton igbe blo e manyo te avo nwe mi na dole mi nyagbe éton blo Ṣigba mi nyagbe Gigo to éton mi nyagbe whenuena to éton mi nyagbe lokpo yin to éton chale bo gwalo na mi wenu mi to horo sedinvie na mi kogona na ma dudu nuenele ni ma remi dento eblo do nuenele pona juai bo meke wachro to e Yèwégan no te to nu konto e na mi ni wachro to e to pipe po adoto po me sebo do acheji baba to Jesus sin nkomewe mi hode lote ni she mi wana mi ma soyi nkan momba mi na no te do fine bo na dora mi do mi ndo doche bo so ndo do me Yèwégan to Kristi Jesu ton eyi kwedenu to Odjrè mi ton ogbepo gbesugo po me edabo mbono kanji